Aphan nelitum dak Deithor local abitung atum pen lapen Taradong local abangphu atum pen akero pilo. Nelitum alamthe jasemet ke kaprek kali. Nelitum kaningje lapen rat aphan pachini klardak alamthe ke sonvet Langroi along sonni sonthom ok kiri ahoi amu pen ke kepinchong pon laso angdeng ok ri longle. Jasemet ingkung isi labang ke bom kepangbop pen Langroi along ok ri longle. Lapen hala chukung adawai pupu haihui kejok pen Langroi along laso adawai kejok pen ok ri longle. Lapen ingkung kethom abang ke hala battery pen kepinchong kepasot laso asai angdeng pen ok kiri abang ri longle. Deithor aroi along la sonthom totally ok ri longle pusi nelitum ahin pen klardak alamthe rat aphan sitame pachinilo. Pi apotlo lipung te ilitum ladak chinidam ni. Hala battery kepasor pen jongsi ok rilo lipung te, hala kepasor ahut kelong an ok kelonglo sitame hala kelong ponpe hala kesot pon hi pen kekat long atum sitame laso ok rengre lapen ati haihui do anta lapen latum molapji lapen ok abang ke chingthur un-e latum virdetji. Lapen sonni abang hala chukung kiri aphan dawai ejok titi kiri abang ke la chokche. Laso dawai joklo lipte chehe da thi, chupi da thi lapen ok chot kali si hala arlong angki angket anta thilap titi. Lasi laso ahormu abang memepik lapen ilitum la Langroi Langjeng aphan nahokpik lapen isi abang ke bom epangbop di. Komatne ke phelu pen selam, komatne ke hala asapso me, asapso pine la kapangbop me ahormu pen vanpo Langroi along bom pangbop titi. Lahai abang ilitum heno jasemet abang ke Langroi along ok virlap bi lapen labang ilitum a-environment masi meme. Lasi jasemet la riredet ni lasi kedamtang apor sitame ilitum kacheparai tang do jongsi la sonthom haihui pen ok kiri kechonghu pine dokok lapen nelitum ahin pen theklong lok lipude la aron ateng pen ingsai ponji lapen nelitum halanglitum aphan fine sitame en ponji, adai areng sitame nelitum en ponji pusi cheparailo. Lasi ahokpet alam abang ke la Deithor aroi abang nelitum la sonthom ilitum ivi chepalangno nangne lapen laso ahin pen abang ok ri nangne klardak alamlo. La News Fast 24 lapen ke Longri News lapen kaprek prek abirta kimi atum sitame neli puthot alangtum pen pini kachetong apor kero pilo. Athe lahenlo korte non ningjelo, jasemet alam ke Langroi along ili monit kereng ason athaksi Langroi along sitame ok atum sitame kerengji aphan kisuman chopan lapen danglo kaprek kaprek ason ta cholo. Bonta laso along jongsi non apor ahut, non ke ok kepatipo aporlo, labangso jongsi ili current epasot lapen ke kaprek bom epangbop, lasonsi prekjam prekjam adawai pen kejok pen jok, Langroi along kedo api an sitame kenohok do. Lasi labangso aputhak keklem kedei aphansi nelitum la Deithor aroi along mate Deithor Area Social Welfare Committee pen danglok lapen kaprek kaprek a-committee asong pen sitame nelitum kachiningri alam lahenlo, keklem atum aphan sitame keklem kedeiji aphansi nelitum mane puthot chiningri thu lapen jongsi klem pondet pulote mo adai pini en pondet pusitame alangtum nelitum aphan ning-oi dani neli lamthe aphansi kangtonlo, kardom.